Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor zati báiyain ókkol? Onorá beggún bála asó né? Onorár muúntu uggúa decór hóbor loi házir óiyum. Decór hóbor óilde fotome Arkanor hóbor. Arkanor ziyán de asé céc mata Guamrun buli hoó, Irauddi loiyóre bodhar. Yíanor mazé yar util util lorai solédde, aññí onoráre yar age hoiyí. Toi aziya feleng loi gelde háliya yó hámla goijjé de héçe, farailla manúic ókkol moijjé buli hoór, éilla asé mare thana ókkol, eskul ókkol mariyóre furai de félaiye buli hoór. Toi bagi ókkol moijjé de, tará Mogor hóborottú no hoó. Arekkán hóbor asé de, Bormar militariye zettón eidún bagi ókkol loi lorai gorér, onorá zano, tará Cin loi Raciya loi gom de yían. Toi ehón Cin Raciyattú modot ókkol magonor zoriya tará zeddúr modot di fare eddúr dibo hoiyé. Yar agottú de asé Raciyar torfóttu nevi ókkol aníyore de asé, tenin ókkol diyé, no ziba de nevi yó diyé. Toi gelde háliya lóti Bormar militari dhoóñr dhoóñr hudún de asé Raciyat giyé visit goittó, tará de asé dronor átiyaror tenin ókkol hoilla gorí solaibo. Inder tarare de asé dron ókkol dibo hoór Raciyar torfóttu bagi loi lorai goríbolla, in kessú hóbor asé. Arekkán hóbor asé de, Keccan Beni Sekkain Dengor mazé ekkán de asé, Pak Emrune buli hoiyóre thon asé, yíanor mazé KIA zin de asé, Keccan Benir asé, in loi militari loi beci zobordos lorai gorér, militariye de asé beci dol bani de asé, muúmikká oziyóre lorai gorér de yían, ar de asé tará agottú dron loi feleng loi hámla goríyore, farailla ókkol moijjé, bagi ókkol moijjé de éilla hóbor asé. Arekkán hóbor fúañti asé de ki hoilé, Indiyar bodhar ar de asé Borma, Bangladecór mazé doriya loi uggúa sunami uçíbo hoó de éilla kessú hóbor asé tuánor alamot. Toi inor babute aññí onoráre céc forzonto hoiyúm, onorár hañsé ekkán hámica request goróm de, onorá mor murubbi ókkole sai faro fán ki share gorí diba, faille follow gorí rakíba, Facebook ore YouTube ot soddo ói tákile subscribe gorí bell icon ore sibi rakíba. Toi báiyain céc forzonto sáte tákiba. Toi mor báiyain, onorá zano, yiántu de asé zora boiyare tuániye soille Bormar mazé, Arkanor mazé beci Mog ókkol duk faiyé, ódode Musolman ó asé, oinno zati ó asé. Toi éçe faní ban uçónor zoriya de asé manúic ókkol beci duk far. Héçe de asé lorai ó no támar. Lorai no támar de héçe 14 tarík, 15 tarík, aziya 16 tarík. Yiánor bútore de asé, ziyán de asé Guamrune buli hoó, Arkanor céc mata Irauddi loiyóre bodhar. Toi yiánor mazé bagi loi de asé, militari loi beci lorai soler buli hoór. Toi lorai soler de héçe militarir torfóttu no faille ítara dron loi feleng loi hámla goríbo. Dron loi feleng loi hámla goijjé de héçe de asé, farailla ekkánottu de asé fañs zon moijjé, arekkánottu de asé dui zon moijjé, éilla farailla ókkol moijjé buli hoór. Héçe de asé Uco buli hoiyóre, Cemare thanar uggúa, dhoóñr bóle, Cemarir babute ham goré de, héilla eggúa mori giyé buli hoiyóre Mogor hóborottú hoór. Tará kintu Mog bagi more de iín de asé reportot no dahá, hóborottú no ané. Kintu uitará marat hoçé maijjé de Mog bagir gáñtit, Mog bagir héilla therang sai saiyóre hámla goijjé de. Kintu tará turamura farailla moijjé de iín muúntu aní dahá duwa. Toi héçe de asé éilla lorai solonor zoriya ar de asé eskul ókkol, ar de asé Cemare thana só ekkuare furi giyói buli hoó, tará nize bade dahár. Arekkán de asé kenkari ofis bóle furan ofis, yiánot de asé hámla gorónor zoriya zoli giyói. Toi aññí onoráre arekkán hóbor hoiyúm hoiyí de, ziyán de asé Bormar militariye ehón de asé bagi guruf zettón beci ói giyói, tará de asé fottí ekkán frontottu hoçi zargói. Toi ehón tará mein jinis deké de dron. Dron loi hámla goille bagi ókkolore beci mari farer, tará kintu nai gorer. Toi yar agottú Cin Raciyaye beci modot dibo hoiyé de onorá deikkó, Raciyaye nize bade nevi ókkol loi aiyóre tenin ókkol uddá diyé. Toi gelde háliya Bormar militari ókkol Raciyar mazé visit niyé. Nizaiyóre de asé taráre, átiyaror tenin ókkol der, kengori de asé artillery ókkol meçittú buaiyóre, asé de inor tenin ókkol der, ar de asé éilla dron ókkol beci dibo hoór. Dronor tenin ókkol der, hoilla gorí solaibo, hoilla gorí maribo. Éilla bibinno átiyar ókkol der notun notun, taráre hínor tenin ókkol dibo. Hás gorí Bormar mazé zedún átiyar asé, beci icca de asé Raciya. Toi yáni dur hóbor asé hoiyí de, Sekkain Keccan Benir mazé ekkán Pak Emrun buli hoiyóre thon asé. E thon híyanor mazé de asé KIA zin hoó Keccan Benir, e híine de asé militari loi beci zobordos lorai gorer, héçe de asé tolor appuye asé. SNA hoiyóre uggúa guruf asé. Tará beggúne militari loi hámla gorónor zoriya militariye ehón ek dol bani no zar, hom hom dol loi de asé, 10-20 dol loi éilla zuror sáte, bolor sáte bóle oromikká uçér. Hámla gorí gáñthi ókkol KIA loi félailde, héilla giyé mazé. Toi hámla goré de héçe, ítara agottú dron loi, feleng loiyóre hámla goríbo. Toi héilla hámla gorónor zoriya, KIA ttú, SNA ttú, héilla gurufottú beci bagi ókkol moijjé, ar de asé tará daháite farailla hozon manúic moijjé héilla hoiyóre daháiye. Kessú fara ókkol fuijjé, ar de asé héilla ódode eskul wagaira héilla jinis ókkol furi giyói de daháiye. Arekkán añí onorare hóbor hoiyum hoiyé de, ziyán de asé Indiar neze loi, Bangladec neze, ar de asé Borma neze loiyóre, ziyán doriya asé, doriya híyanor mazé ziín de asé zóror thuanor babote hás gorí taráttu riport zanaiyé de. Muúntu de asé zóror thuane héilla faní fán uçíbo de héilla uggúa alamot óiye. Toi hon tarikot yían biccác sára, kintu de asé Bormar bodar loi Bormar Keccan Beni, Cem Beni, Rekan Beni, ar de asé Mue Beni, zedún Beni ókkol asé, iínor muk loiyóre foijjé buli hoór, kintu de asé Bangladecor bodar loiyó, Bangladecor kessú zaga loi foijjé buli hoór. Toi Indiyar híkkuliye foijjé, toi yían hotún otó biccác sára enkori hoiyé. Toi hóbor gán ekí lamba óiliyo báiyain, céc forzonto asó de yíanolla cúkuriya. Ar onorattú bála laile ar zone sai fariba niki share gorí diba. 500-or uore Rohingya ókkolore dóri félaiye Indiyar nevi ókkole aijja Julai 16 tarik 2026. Rohingya ókkol Bangladecóttun refugee kempottún Malaysia zaidde thaim mazé gura gura fuain yátoba éilla dhoóñr óite gura foijjonto ek but Rohingya fuain ókkol Malaysia zadde thaim ibár mazé ar hás goríyoré ziyán niki Indiyar Gonga nodi asé, Indiyar Gonga nodittún Indiyar ziyán niki nevi asé, e nevi ókkole Rohingyar ek but manúic dóri félai de éilla zanaiyé. News X Live zibá niki channel asé, ibáttun zanaiyé de, aijja Indiyar mazé foóñsce de Gonga nodit, ar Indiyattún ar koros faraiyóre, ar Malaysia zaibálla ruwana diyé de manúic ókkol, ar manúic iínoré Indiyar ziín niki nevi fos ókkol asé, itará dóriyoré, ar hítara ókkol ar manúic iínoré bonti goríyoré raikké de héinleó zanaiyé. Indian news mutafek zanaiyé de, Bangladecóttun refugee kempottún Malaysia zaibálla ruwana óiye de ekkán thanga buçor mazé 500-or uore manúic ókkol buth híyanor mazé asé, buth híyan loiyóre ar Malaysia zaibálla ruwana óiye de Indiyar Gonga nodir mazé zettór mazé foóñsce, Indiyar Gonga nodit ziín niki éilla noubahini fos ókkol asé, itará deikké motton ar Rohingya ókkol iínoré dóriyoré ar itará senabahinir hátor mazé gosái diyoré, ar hítara sorkaror hañsé gosái di, ar hítararé ki ki gorér no gorér, ar hítararé ki e dibo no dibo, ar Indian news e borabor saf goríyoré zanai di. Hítara zadde hé mottoro gura, bura, hoicca, beggín mazila kisimor manúic ókkol beggín furai asé buli hoiyé de zanaiyé. Bodhor sóbir ottún manúic ókkol zeilla niki dekór onorá, ere gurá yó asé, maá yó asé, sóo yó asé, beggín ekku háñti ar ekkán bodhor mazé uçíyoré Malaysia zaibálla ruwana óiye de Gonga nodir mazé manúic iínoré dóijje de Indiyar noubahini fos ókkole hítara dóriyoré Indiyar sorkar ókkole ar hítararé bebosta ókkol éilla goríyoré kothor gorí lodde zeilla niki yar age ziín niki Rohingya ókkol Indiyar mazé asé, hítararé hér bosóti gorón no don. Yar bade ziín niki Indiyar háñthi musolman ókkol asé, itararé foijjonto Indiyar mazé zai zulum ókkol goródde híyanolla bóliyoré aró Rohingya ókkol zodi ki éilla Indiyar samne ar Indiyar fos ókkolor muúntun zodi ki forot ói tákile ar sorkaror muúntun forot ói tákile hítarar sogor mazé éilla baijjé lade zeilla niki tori soggúdi sogor mazé éilla dholi dile ocánti de zolafura goré, héilla Rohingyaré dekíle hítarattún éilla zolafura ókkol goré. Cerof Arkan state or mazé ziín niki bosobas gorér ehón Mog bagi e Arkan Army dohól gorí raikké. E Arkan Army re ziín niki Indiyar Modi sorkar asé, Indiyar Modi sorkare e Arkan Army e itarare modot ókkol beca beci ore goré. Kiyólla buli hoidde dekíle Arkan Army e zodi ki Arkanore dohól gorí ore zodi ki éilla ziyán niki Amerika asé ar ziyán niki hítarare Arkanore zodi ki alada gorí de dói tákile Bangladec loi ore de India loi, ziyán niki mazé hále Bangladec ekkán asé, yíanolla buli ore Indiyar ziín niki senabahini ókkol asé, itará gom gorí bol ókkol faibo, héilla buli hoi ore beca beci Mog bagi e Arkan Army modot ókkol goré de, cerof itará Arkanor mazé éilla bosobas gorí Arkanor azadire faibolla buli hoi ore. Yíanolla buli ore Rohingya dohólor zaga ar Arkan Armyr átor mazé gosái dibolla saá de, zibá niki Indiyar Modi sorkar asé ibe.